ดับต่อไปค่ะเราจะนำเสนอโซลูชันวิดีโอชั้นนำระดับโลกเลยค่ะสำหรับ Pay TV วิดีโอสตรีมมิ่งนะคะแล้วก็ออนไลน์วิดีโอแพลตฟอร์มจาก Synamedia นะคะที่จะช่วยให้ผู้ให้บริการรักษาความปลอดภัยของวิดีโอที่ส่งออกไปนั้นนะคะได้มอบประสบการณ์อันยอดเยี่ยมค่ะกับผู้ชมปลายทางนะคะผ่านทางช่องทางอุปกรณ์ต่างๆอีกด้วยค่ะในลำดับนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเคนยับค่ะ Sales Director Southeast Asia จาก Synamedia ค่ะและคุณ Daniel Raw Principal Solution Consultant ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะและรวมไปถึงนะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณเออีกหนึ่งครั้งด้วยนะคะคุณเอปันวิสิทธิ์นะคะจะมาเป็น Translator ให้กับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ Hello everybody. Good afternoon. Hello everyone. Right, thanks for having her and thanks to the SI invitation for us to have this opportunity to introduce Synamedia to you and at the same time this fantastic opportunity to meet all these talented people in the industry. So let me introduce myself. I'm Ken Yap. I'm the head of APAC sales, responsible for the business for Synamedia APAC. And my colleague here. Hey, hi everyone. I'm Daniel Law. So I'm the principal solution consultant supporting the APAC region. ก็จะแนะนำทางคุณเคนนะครับที่เป็น VP ในส่วนของเซลล์ใน APAC แล้วก็มิสเตอร์ Daniel Law ที่เป็นเรื่องดูเรื่องของPrincipal นะครับ Solution Consult ครับ Okay, very quickly today, this is an agenda for these sessions. I will spend some time to talk about Synamedia company overview. Probably not many of you know where Synamedia come from, but later on I will show it to you because actually we have made up from a lot of companies that have been in the industry for a long time. Then we could talk about the service provider need. All the service provider their need is evolving very quickly due to all these different type of technology that's come out. And we also will talk about Synamedia patented technology. And finally with our offering along with the question and answer from the floor. ครับวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือในเรื่องของ overview ของบริษัท Synamedia นะครับหลายท่านคงอาจจะไม่ทราบว่า Synamedia เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วอันต่อมาก็จะเป็นเรื่องของความต้องการของ Service Provider นะครับรวมถึงเทคโนโลยีของ Synamedia นะครับแล้วก็สิ่งที่ Synamedia สามารถนำเสนอโซลูชันให้กับผู้ใช้งานสามารถนำไปใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพรวมถึงจะมี Q&A หลังจากจบเซสชันด้วยครับ Okay, so on the left hand side you can see there's many logo there. The first started with NDS, Barconet, Scientific Atlanta, Cisco, and these are all very familiar names in the market. For anybody who have been in the media and entertainment industry for a long time, most of them will know this company. So in summary, Synamedia actually is made out of like the heritage, the talented people, the experience, and all the innovation that's coming from all this company. อย่างที่เห็นทางด้านขวาเนี่ยครับจะเห็นว่าเป็นแบรนด์ของบริษัทชั้นนำนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทาง Synamedia เนี่ยครับมาจากเทคโนโลยีของแบรนด์พวกนี้นะครับที่เราคุ้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นScientific Atlanta, Cisco นะครับซึ่ง Synamedia เนี่ยก็ transfer เทคโนโลยีพวกนี้มาจากพาร์ทเนอร์พวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ Obviously, with the heritage of all this technology from all this company, we continues to innovate internally, and we also have acquired a few companies like Content Armor, Cortex, as well as Utili. So these are the latest addition to the family. อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกก็เป็นเทคโนโลยีอย่างเช่น Context Armor นะครับ Quarterly นะครับ Utili พวกนี้มีเทคโนโลยีเฉพาะที่ถูกทรานสเฟอร์มาอยู่ในบริษัทของในเทคโนโลยีที่ทาง Synamedia ใช้ในการนำเสนอนะครับในเทคโนโลยีโซลูชันของSynamedia. Right, with that we can actually come with over about 30 years of global expertise and experience.
and we have been in the market leader in the security from the traditional conditional access, DRM, evolved into today DRM, as well as watermarking and different type of security solution for the media and entertainment industry. ครับก็ในโซลูชันของตัว Synamedia ก็จะมีประสบการณ์นะครับในเรื่องของ Security นะครับในเรื่องของ Content Security DRM ต่างๆนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในส่วนเทคโนโลยีของ Synamedia ที่สามารถมานำเสนอให้ทางลูกค้าได้นำมาใช้นะครับได้ So our product, solution, and services is trusted by more than about 200 media and entertainment leaders. And in the region, we have Astro Malaysia, who has been spending millions of dollars with us on their control plan for all the pay TV services. And in Thailand, we do have like True Visions and some of the well-known telco and pay TV service provider in Thailand. ครับอย่างตัวอย่างหนึ่งที่ทาง Synamedia ได้ให้ใช้โซลูชันของ Synamedia ก็จะเป็น Astro นะครับที่มาเลเซียในเรื่องของ Pay TV อย่างในไทยก็จะมีในส่วนของตัว True Vision นะครับในเรื่องของ Pay TV ครับ So apart from that, like some of the global media and entertainment company like Disney, Warner Brother Discovery, and Charters and all those also using our solution and services and products. ครับก็อย่างถ้าเป็น global ก็จะเป็นอย่าง Disney นะครับDiscovery ที่ใช้โซลูชันของ Synamedia ในการ deliver content ต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับ We work with more than about 300 plus innovative partners. That including like DSI is one of our partner in Thailand. I mean, we understand that as a global company, we need to think global, act local. So as a result, working with the local company and local SI is very important to make sure that you will be successful, right? I mean, we are here to enable your success and associate our success with your success. ครับก็ใน strategy ของ Synamedia ก็จะ work กับ SI ที่อยู่ที่ local นะครับเพื่อให้มั่นใจว่าอย่าง DSC ที่เป็น SI ของ Synamedia เนี่ยจะได้ช่วยทางลูกค้าสามารถนำโซลูชันของ Synamedia ไปใช้ได้ประโยชน์และ performance สูงสุดนะครับผม So we have more than about 20 cross-portfolio industry award, that including Emmy, the TV industry Emmy award. And our products is always built to make sure that it's modular, it's open for integration, that it will ensure that your investment is safe, your solution is evolvable into the future. ครับอย่าง Synamedia ก็จะมีโซลูชันที่จะช่วยดูเรื่องคุณภาพของการส่งสัญญาณนะครับการสตรีมนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าคุณภาพของสัญญาณหรือว่าสตรีมมิ่งวิดีโอที่ส่งไปหาทางลูกค้าเนี่ยได้คุณภาพที่ถูกต้องนะคุณภาพที่ดีรวมถึงoptimize ในเรื่องค่าใช้จ่ายและคอสด้วยครับ So we always make sure that the solution and product that we put into is able to help you to optimize your cost, generate new revenue, and also ensuring that you will be able to impress and engage your customer much more effectively. ครับก็อย่างที่บอกว่าเขาจะมีเหมือนกับเป็นฟังก์ชันที่ช่วยดูหรือว่าวัดคุณภาพของสัญญาณนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีนะครับในการรับชมรวมถึงจะได้ engage กับคอนเทนต์นั้นๆนะครับผมก็จะมีโซลูชันในเรื่องของการวัดคุณภาพของสัญญาณวิดีโอนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นฟีเจอร์ของ Synamedia So I'm sure all of you, we're all coming from the broadcast industry. We know that in the past, when you do broadcast, you just broadcast one sector, you can cover everybody. However, in this new era of like delivery, especially come to streaming, OTT delivery, scalability is very important because you will be sending stream to every individual. So as a result, your solution and product need to be able to scale. ครับก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันนี้เรื่องสตรีมมิ่งเนี่ยมีค่อนข้างเยอะหลายๆแพลตฟอร์มนะครับก็จะใช้ลักษณะของการสตรีมมิ่งทาง Synamedia ก็มีโซลูชันที่เป็นเรื่องของ Security นะครับเพื่อให้มั่นใจว่าสตรีมมิ่งที่ส่งไปหาเนี่ยจะสามารถไปถึงผู้รับโดยที่ไม่โดนถูกแฮ็กหรือว่าโดนแท็บหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งในส่วนของ Synamedia ก็มีโซลูชันที่สามารถตอบโจทย์ในส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน So along with that, like when you scale, you cannot expect to scale like an hour or 2 hours. It has to be scaled in seconds.
in minutes or less than a minute in a second. So that also translates to the agility that is expected by today the internet environments. ครับรวมถึงการสเกลนะครับในทาง Synamedia ก็มีโซลูชันที่สามารถสเกลอัพเพื่อให้รองรับความต้องการได้ทันทีทันใดนะครับสามารถที่จะปรับสเกลการสตรีมหรือว่าคุณภาพหรือรวมถึงดีมานด์ที่เข้ามามากเนี่ยทาง Synamedia ก็มีโซลูชันที่สามารถที่จะให้บริการในส่วนตรงนี้ได้อย่างทันท่วงที Okay, when it comes to resource saving, I just want to highlight one more thing is like in the industry, many of you who have experience in OTT and streaming world, we all talk about just in time. You know, you package your content based on different mobile, based on different format, HLS or whatever format, in a timely manner. However, not anybody have the technology where you can do just-in-time encoding, which means when nobody requests for certain things, you don't encode. As a result, you save the cloud resources. ครับอย่างอีกโซลูชันหนึ่งของ Synamedia ก็คือเรื่อง just in time package นะครับที่สามารถที่จะเลือกส่งแพ็กเกจที่เหมาะสมกับ device นะครับแต่ละ device ของผู้รับชมแต่ละท่านได้ไม่ว่าจะเป็นโมบายนะครับหรือว่าจะเป็น desktop ทาง Synamedia ก็มีโซลูชันที่สามารถที่จะเลือกส่งแพ็กเกจที่เหมาะสมไปให้กับทางผู้รับได้นะครับ And on top, lastly, about ultra low latency, and recently we have been working with many service providers who are in the sport as well in the racing, like dog racing, horse racing, boat racing. So we are able to prove ourselves by bringing a very low latency streaming and OTT delivery to this service provider. ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือโซลูชันของ Synamedia สามารถimprove เรื่องของ low latency นะครับเพื่อใช้ในการdeliver ตัว streaming นะครับงานแข่งขันกีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟนะครับการแข่งขันม้าหรือว่าการแข่งขันที่ต้องการเรื่องของ low latency Synamedia มีโซลูชันที่ในเรื่องของ ultra low latency นะครับเข้ามาช่วย support ในส่วนตรงนี้ครับผม Okay, I'm not going to go through this entirely, but what I want to highlight is that we have a very broad and deep portfolio across Synamedia. So we have the broadcast technology business unit, the media cloud services business unit, and the video networks business unit. So Daniel and I is actually sitting in the video network where we specialize in B2B video distribution, B2C video streaming, and also CDN type of technology. And lastly, like we also have solution that based upon like different type of compression, time shift to help you to optimize your network delivery. ครับอันนี้ก็คือเป็น business segment ทั้งหมดของ Synamedia นะครับตั้งแต่ broadcast technology media cloud service รวมถึง video network ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยทางคุณเคนกับทางคุณแดเนียลก็จะอยู่ในส่วนของตัว video network นะครับซึ่งมีโซลูชันทั้ง B2B video distribution นะครับ D2C video streaming aid video deliver นะครับรวมถึงพวก IP network optimize ต่างๆนะครับซึ่งสามารถที่จะเข้ามาช่วยให้บริการหรือเพิ่มเซอร์วิสต่างๆสำหรับ OTT ให้กับทางลูกค้าได้ครับ Okay, this is some of the global deployment. As you can see, Astro Malaysia as customer, AT&T, Charters, Sky UK, and there are many of these global deployment. However, I want to specifically highlight is like the DTT operator in Italy. So they know they have been facing challenges in the broadcast, the typical broadcast, the D2T. Now they are basically they look at switching over the DTT by launching a video streaming services to work with their traditional partner. ครับในส่วนตรงนี้เนี่ยจากเห็นว่าจะมีกลุ่มลูกค้าของ Synamedia อยู่หลายรายแต่ทางคุณเคนเนี่ยอยากจะเลสในส่วนของ DTT operator นะครับซึ่งเป็นลูกค้ารายหนึ่งที่ใช้โซลูชันของตัว Synamedia นะครับในการที่จะสตรีมวิดีโอไปให้กับทางลูกค้านะครับ So they are not only like just switching to OTT, but at the same time they hope whatever that they deploy can be monetizable, can monetize it, can generate new revenue. So their direction actually is going towards like a wholesale model for their OTT streaming platform along with the CDN. And so happen that, we as a Synamedia, we do have the full suite of solution that can help them to enable the multi-tenant offering for OTT platform, multi-tenant offering for CDN.
ครับในการที่ DTT เนี่ยครับ transform ไปสู่การ deliver นะครับจาก traditional นะครับทีวีไปเป็น OTT เนี่ยทาง Synamedia เนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปนำเสนอโซลูชันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับรวมถึง CDN ในการที่จะช่วยในให้ DTT เนี่ยสามารถ deliver content นะครับแบบ OTT ไปถึงลูกค้าได้ครับ Okay, I mean, I'm more than happy to arrange any discussions or any phone interview or even have a site visit. If let's say you guys are interested to talk to this reference case and reference customer that we have. ครับถ้าเกิดใครสนใจรายละเอียดอยากได้ข้อมูลในส่วนตรงนี้ว่า Synamedia เข้าไปช่วยยังไงมีโซลูชันแบบไหนสามารถเดี๋ยวมานั่งคุยในส่วนตรงนี้กับทางทีมได้เลยนะครับผม Okay, the next agenda point is the world is changing. There's a lot of uncertainty and there's a lot of different direction by the broadcaster. However, after talking to engaging with this different broadcaster, we kind of summarize that today the broadcaster OTT delivery need is actually keep changing and keep evolving. จากที่ปัจจุบันเนี่ยครับบอร์ดแคสเตอร์มีการต้องการจะเปลี่ยนมาเป็นส่งคอนเทนต์แบบ OTT มากขึ้นทาง Synamedia ก็มองว่าพวกนี้ครับเป็นสิ่งที่ทางบอร์ดแคสเตอร์ต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ They are looking at the need to engage much more deeper with their subscriber or user and how to delight them and more importantly to deliver in a very cost optimized and at a scale, at a very large scale. ครับอย่างอันดับแรกเลยก็คือการที่ต้องการให้ optimize cost นะครับและให้ทางผู้รับชมเนี่ย engage กับคอนเทนต์มากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ทาง OTT แพลตฟอร์มต้องการที่จะให้ทางผู้รับชมเนี่ยเข้ามามีส่วนในตรงนี้มากขึ้น Yeah, basically I think Daniel is going to talk a little bit more, but briefly speaking that in our case that we have actually I can proudly say that our video compression efficiency is about 3 to 4 years ahead for other people, and we're actually using the Netflix video metric as a way, transform the Netflix video metric, which is purely on demand, into the live environments and able to give them like 35% bandwidth saving. On top of that, also give them the best video quality at the lowest bit rate. ครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เขายกตัวอย่างในเรื่องของตัว Netflix นะครับที่ตอนนี้พยายามที่จะ deliver content นะครับทั้งเริ่มจะมีไลฟ์เริ่มมีอะไรเข้ามามากขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ทางลูกค้าเนี่ยเข้ามา engage ได้มากขึ้นในส่วนตรงนี้ครับ So when it comes to streaming, latency at a big scale, synchronization of stream, those are all can be a big concern to you. I'm not too sure about you, but so far all the broadcaster and customer that we have met, so at least they have asked the first question they asked about what is the latency that you can deliver, how do you synchronize different angle when you come to the live broadcast, and also how do you make sure that in a very large scale delivery you still can maintain the latency for everybody. ครับในกรณีที่เรามีการไลฟ์และมีหลายๆช่องหรือว่ามีหลาย channel เนี่ยครับเรื่องของ low latency ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญว่าเราจะทำการซิงค์ยังไงนะครับให้สัญญาณไลฟ์แต่ละช่องเนี่ยมีการซิงค์กันนะครับซึ่งโซลูชันพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทาง OTT Deliver ต้องการจะเจอปัญหาในส่วนตรงนี้นะครับ So in the DTT environment, you do one broadcast into different tower, run an SFN network, you can reach your stream, you can reach your broadcast can reach everybody very easily, right? But where in the OTT streaming world, you have to rely on the network, right? The public internet or the CDN network. So what we are saying here is that we also see broadcaster actually looking at a multi-CDN strategy that will give them the flexible choice for better performance, reliable and more resilient, and they can save costs. They can actually use one CDN for a low-profile event, a more expensive and more reliable CDN for a high-profile event. So this is like a multi-CDN strategy definitely in all the broadcaster mind today. ครับปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าในการส่ง OTT เนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของเน็ตเวิร์กเพราะว่าการส่งสตรีมแบบ OTT เนี่ย CDN เป็นส่วนสำคัญนะครับและเน็ตเวิร์กก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ผู้รับชมเนี่ยสามารถรับชมภาพวิดีโอได้คุณภาพที่ดีขึ้น
ก็มีการพูดถึงเรื่องของตัวมัลติ CDN นะครับเพื่อที่จะใช้ในการเรื่องของการเลือก CDN ที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะส่งรวมถึงเรื่องของการ optimize cost เพราะงั้นเรื่องของการทำมัลติ CDN ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องเข้ามาคำนึงถึงในการทำOTT delivery ให้กับทางลูกค้า And from this morning until now, everybody heard about cloud. Everybody talking about cloud. So are you ready? Are you ready to migrate from on-premises to cloud? Right? So that is a big effort. And it's not only about the technology, it's also your operational practice. How do you run your operation? Do you need to readapt your operation? So this is also some of the broadcaster needs. That is something that sticks into their mind that they are looking for very investment safe and at the same time able to cover the cost benefit in a manageable pace when moving from on-premises to the cloud. ก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่คุณเคนบอกว่าตั้งแต่ที่คุยมาตอนเช้าเนี่ยมีการพูดถึง cloud solution กันเยอะขึ้นนะครับหลาย broadcaster หลาย OTT provider เริ่มพูดถึงการนำ cloud มาใช้นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถที่จะนำ cloud มาใช้ในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของตัวการทำ content delivery ในการทำ OTT ได้ครับ Okay, then lastly, advertising. Broadcaster is generating money from advertising. Fantastic. OTT delivery give you targeted advertising, right? But in their mind, they're also looking at today is the server side ad insertion, client side ad insertion good enough? And in fact, we actually see they have been looking into a different scheme and different back practices for targeted advertising. So with that, I'll pass on to Daniel. Daniel is going to go into a bit detail. I think it's going to be very challenging for Daniel because he has a lot of information to tell you. But if you cannot cover everything, please drop by. We are out there. You can always talk to us. Okay, thank you, Ken. Okay, so I'm going to spend the next 10 minutes just to go through some of the technologies that are, and also the concern which Ken has mentioned, and how we from Synamedia are addressing them. Okay, first of all, we talk about the delighting user experience, about the video quality, right? So, over the years, we have seen different type of video quality metric until VMAP, which is co-developed by Netflix, came along, and it became like the de facto standard or the gold standard for VQ measurement. อันนี้ทางที่ได้เคยกล่าวไปเมื่อสักครู่เรื่อง Synamedia มีโซลูชันที่สามารถที่จะ measure คือตรวจวัด quality ของวิดีโอได้อันนี้ก็คือทางคุณแดเนียลได้พูดถึงตัว quality ที่ว่าเป็น VMAP นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ในการตรวจวัดหรือตรวจสอบคุณภาพของวิดีโอสตรีมมิ่ง Yep, but VMAP is developed for video on demand, right? And uses a lot of CPU cycle. It's not suitable for live services. So what we did in Synamedia, we developed predictive VMAP, which is incorporated into our live AVC, HEVC, and now VVC encoder, right? So with this video metric that is incorporated based on AI and machine learning, we're able to implement this on live services with very low overhead, right? So this gives a lot of benefit to the operator, to the broadcaster. First is now they can truly measure the video quality from their streaming platform. Second, with this capability, they are able to adjust the bit rate to just what they need, right? So they will save on the delivery cost, the CDN streaming cost, as well as storage cost. อย่างที่คุณไดเนียลบอกว่าคือ VMAP เนี่ยครับจะเหมาะสำหรับ Video on Demand แต่ถ้าเป็น Live Streaming ทาง Synamedia มีโซลูชันที่เป็น Predictive VMAP ซึ่งจะใช้ AI เข้ามาช่วยในการ calculate นะครับในการวัดนะครับรวมถึงข้อดีที่ทางคุณไดเนียลบอกก็คือ 1. เราสามารถที่จะตรวจสอบ Quality ของสัญญาณไลฟ์ได้ 2. เราสามารถที่จะเลือกปรับหรือ adjust Quality ของ Bit Rate ของตัว Live Streaming ได้รวมถึงสามารถที่จะมาใช้ในการ Optimize CDN Cost นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับในการส่งสัญญาณภาพด้วยคุณภาพที่ยังคง Quality ไว้อยู่ครับ Sorry. Can you show a hand how many of you heard about VMAP? มีใครใช้VMAPบ้างใช่ครับ
มีไหมฮะ It's okay. We are at the back there. You can drop by. We can explain more to you. So VMAF is developed or co-developed by Netflix, and interestingly, in recent IBC a few weeks ago, Netflix folks actually came to our booth and asked us how we implemented for live services, because they are even surprised to see how we can do it for live in such an effective manner. So reach out to us and we can talk more about how we implement the predictive VMAF. And by the way, we have actually recruited the chief video scientist from Netflix to help us throughout this process. อย่างที่บอกก็คือNetflix ก็จะใช้ VMAP นะครับในการตรวจเช็ค Quality วิดีโอของตัว Netflix แต่ในส่วนของ Live เนี่ยทาง Synamedia ก็จะมีในส่วนของตัว Predictive VMAP ที่เข้าไปช่วยเสริมครับ Okay, next we talk about the CDN cost, right? So as you can see, once you have a large scale streaming, right, the compression efficiency is very important, because when you have a large scale CDN streaming, your egress cost became the biggest OTT streaming cost. So if you can compress the video streaming to a very good, excellent quality, but yet using as low as a bit rate as possible, this will help all broadcasters save on the streaming cost. ในส่วนของตรงนี้จะเป็นกราฟนะครับทางคุณแดเนียลบอกว่าในส่วนของ OTT เนี่ยคอสหลักๆก็คือตัว CDN ถ้าเราสามารถที่จะ compress นะครับหรือลดไอตัว CDN ลงได้เนี่ยก็จะช่วยลดคอสในส่วนของการ deliver ลงไปได้ครับ So you can see the CDN cost will be about 1,000 times more than the encoding cost just for 1 million concurrent viewer. นะครับอย่างที่ถ้ามีผู้รับชมสูงถึง1ล้านคนเนี่ยคอสของ CDN จะสูงขึ้นถึง 15,000 เท่านะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ challenge อันหนึ่งของ OTT นะครับ provider. And other than the compression efficiency, just now Ken also talk about latency, scale, and synchronization. So what I have here are some example of the different use case and the different expectation of latency. ครับในกรณีที่เรามีการปรับเรื่องของ CDN คอสต่างๆนะครับมันก็จะมีผลกับตัวคอนเทนต์ด้วยในคอนเทนต์แต่ละประเภทก็มีความต้องการ CDN นะครับที่แตกต่างกันครับ Yep. So Ken also mentioned about some of the sporting, racing, or betting use cases which we have implemented for some of our customers. เนี่ยครับในส่วนของตัวสปอร์ตนะครับในส่วนของการแข่งขันกีฬาหรือในการทำไลฟ์สตรีมก็จะมีความต้องการตัว CDN รวมถึง latency time นะครับแล้วก็ synchronize ต่างที่แตกต่างกัน And we have also implemented in-event or in-stadium streaming solution which will help event operator to enhance the experience of their the game experience. ในกรณีอย่างการแข่งขันในสเตเดียมเนี่ยครับก็ต้องการคุณภาพของคุณภาพของสัญญาณที่สูงนะครับเพราะอย่างที่โชว์มาอย่างเนี้ยอาจจะต้องการถึง 4K หรือ 8K นะครับสำหรับ Big Screen. So low latency is not just about the encoder, it's actually end-to-end from the capture to the encode, package origin, CDN, and playback. So it is an end-to-end streaming workflow that Synamedia is specialized in. ครับถ้าพูดถึง low latency เนี่ยครับทาง Synamedia บอกว่าอย่างคุณแดเนียลบอกว่ามันจะหมายถึง end to end มันเริ่มตั้งแต่เริ่ม capture ไปจนถึงตัว playback นะครับอันเนี้ยซึ่งเป็นตลอดทางที่จะทำให้สัญญาณวิดีโอตัวนั้นเนี่ย low latency หรือไม่นะครับจะมีแฟกเตอร์ต่างๆเนี่ยตามที่โชว์นะครับนี้เลยครับ And we are also able to bring the low latency capability to the cloud as a SaaS model, as the recent example when what we did with the World Cup and also the recent Summer Olympic streaming. ครับอย่างในการแข่งขันกีฬาพวกนี้ครับในอย่างเช่นกีฬา World Cup นะครับก็จะมีเรื่องของการทำสตรีมอย่างเงี้ยครับให้ซัพพอร์ตในส่วนของ low latency. So this is some of the performance number that Synamedia has been doing. So our solution can range from 1 second to the 8-second latency number.
So this is a big improvement from the standard latency which a lot of the OTT streaming platform are still doing today. ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ latency นะครับที่ทาง Synamedia นะครับมีตั้งแต่ standard นะครับ reduce latency low latency และ ultra latency จะเห็นได้ว่าในส่วนของ Synamedia นะครับสามารถ provide ได้ในระดับ low latency และ ultra low latency. So Ken also talk about the multi-CDN strategy. So why it is important? So this will allow the operator or the broadcaster to direct different profile of customer to different CDN based on the cost, based on the reachability, based on the reliability. ถ้าพูดถึงตัว Multi CDN ก็จะมีเรื่องของ cost นะครับเรื่องของ reliability นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นหัวข้อที่ใช้ในการพิจารณาเลือก Multi CDN เพื่อใช้ในการสตรีมของระบบนะครับ Yeah, and we don't just simply direct subscriber to the respective CDN. We use AI, we use analytics. So we gather AI from the network, from the player, and that helps us to determine which CDN will be most optimal for which player or subscriber. ในโซลูชันของ Synamedia นะครับจะใช้ AI มาช่วยในการวิเคราะห์ว่า CDN ตัวไหนที่เหมาะสมและมี performance ที่ดีในการที่จะ deliver นะครับ streaming ให้กับทางลูกค้า Yeah, and traditional CDN selection or CDN steering only happen at the end of the session, but our solution enable the player to switch CDN mid-session. โซลูชันของ Synamedia นะครับตัว player สามารถที่จะสวิตช์เลือก CDN ที่จะใช้ได้เองเลยนะครับว่า CDN ตัวไหน performance ดีครับ And for the cloud, for on-prem to the cloud journey, Synamedia we are using our flagship product, the Virtual Digital Content Manager, in short VDCM. It is a software that runs the same, having the same behavior on-prem or in the cloud. ในโซลูชันของตัว Synamedia นะครับจะมีโซลูชันที่เป็น on cloud นะครับที่สามารถจะให้ลูกค้าเปลี่ยนจาก on prem เนี่ยก็เป็นขึ้นไปใช้โซลูชันบนคลาวด์ได้ไม่ว่าจะเป็น VDCM Cloud หรือว่าโซลูชันอื่นๆที่เป็น SaaS ของทาง Synamedia ครับ With the flexible deployment model of VDCM, we are able to deploy on appliances, on server, on virtual machine, in a containerized environment, and in the cloud. And even with our Synamedia SaaS offering, we are also heavily using the VDCM product as part of the SaaS platform. ครับอย่างที่บอกก็คืออย่างแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น on prem ต่างๆทั้งแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์นะครับ virtual machine หรือตัวแอปพลิเคชันต่างๆที่เกี่ยวกับวิดีโอสตรีมมิ่งสามารถเอาไป deploy ขึ้นบนโซลูชันของตัว Synamedia ที่เป็น on cloud ได้นะครับโดยใช้โซลูชันที่เรียกว่า VDCM Cloud ครับผม Yeah, and having the same software that runs on-prem and in the cloud, we are able to guarantee that the customer, the operator, the broadcaster will be getting the same video behavior and experience everywhere. ครับทาง Synamedia การันตีว่าในการที่ move service พวกนี้ขึ้นไปใช้บนคลาวด์ของ Synamedia ที่เป็น VDCM เนี่ยทางลูกbroadcaster ยังจะได้quality นะครับของการใช้งานเนี่ยเหมือนกับที่ใช้บน on prem ครับ Yep, and even deployment in the on-prem environment, our compression technology has also proved to save resources for the operator, save in terms of the power, the rack space, and the cooling, and also the bandwidth with our compression efficiency. ซึ่ง Synamedia บอกว่าจากการที่มีการย้ายจาก on prem ขึ้น cloud เนี่ยครับจะช่วยเซฟในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะติดตั้งหรือการ operate นะครับพอ move ไปขึ้นบน cloud แล้วเนี่ยจะช่วยลดในเรื่องของเช่น power supply พื้นที่การจัดตั้งเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยจะถูกโยกไปใช้เป็นเซอร์วิสบน cloud. And last will be the advertising. So we have seen CSAI, client-side ad insertion, then we have the server-side ad insertion. So both has its pros and cons. So now the industry is probably heading toward the server-guided ad insertion, SGAI, and we are looking into it. And this, we believe, help to offset some of the gaps that, especially the SSAI,
is having with low latency streaming. So look out for the SGAI implementation from Synamedia. ทาง Synamedia เองก็ซัพพอร์ตในเรื่องของแอดทั้ง CSAI และ SSAI แต่ตอนนี้ทาง Synamedia มีเพิ่มโซลูชันก็คือ SGAI นะครับซึ่งตรงนี้จะเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของการทำแอดแบบ low latency นะครับ Yep. So we definitely have a lot that we can talk about, but due to time limitation, so we welcome you to look for us at our booth, and we can share more about Synamedia and what we can offer, how we can help you to be more efficient and to delight your subscriber. ครับในส่วนตรงนี้ถ้าใครมีความสนใจอยากทราบโซลูชันหรืออยากรู้ว่าทาง Synamedia สามารถที่จะช่วยเสริมหรือนำฟีเจอร์ที่ได้พูดถึงเนี่ยครับไปใช้กับระบบของตัวเองหรือว่าเซอร์วิสของตัวเองไงเนี่ยเดี๋ยวสามารถคุยกับทางทีมของ Synamedia ได้นะครับที่บูธด้านหลังครับผม Okay. Thank you for your time. ครับ All right. Okay. Thank you. We are at the back there. You can always come by and talk to us. So just bear in mind, we are here to make sure that we can help you to generate a winning proposition that you can bring value to your user and subscriber, and at the same time, profitability for yourself. ค่ะต้องขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทั้ง3ท่านด้วยนะคะ